keluhan dari adanya bencana puting beliung yang di wilayah Kelurahan RT 003. Rumah itu ditempati oleh empat kakak dalam satu rumah ini. Hari ini dari bencana alam membantu beberapa material bangunan seperti desain kurang lebih 48 kayu usuk 30 batang, balok 12 batang. Dan paku 1 kilo. Paku seng 5 kilo. Seng 5 kilo dan paku 10 ini 3 kilo. paku 7 dan paku 10 3 kilo.